Azul fell-awen. Azul d aḥmayan. Akka, am akken teẓram, am akken akk i tettwalim, am akken akk i tsellem. Nebɣa akka ad neqṣer ciṭuḥ, ma tebɣam. Neqṣer ciṭuḥ, ad nehḍret. Ussan-agi tettwalim belli lḥala ur tessefraḥ ara. Ur ẓriɣ acu ɣ-yuɣen nekkni, lameɛna ẓriɣ belli mačči d Iqbayliyen, mačči d Iqbayliyen i ixeddmen ccɣel-agi, xeddmen-t kra n warraw n leḥram i yebɣan, justement, a ɣ-trumpin, a ɣ-rren comme quoi atan meḥsub nekkni s Leqbayel ur neswa ara, nekkni s Leqbayel d icekkamen, nekkni s Leqbayel ɣelben-aɣ Iɛerbuben. Donc, ad s-iniɣ i Iɛerbuben-agi, ur ɣ-tetteɣlabem ara, xas akka tkecmem tamurt taqbaylit, ama d wid i d-yewwi Bumedyen, ama d wid i d-yewwi Cadli, ama d les Palestiniens i d-yewwi Bumedyen, ama d les Palestiniens i d-yewwi Cadli, ur ɣ-tetteɣlabem ara. Ama d wid umi fkan akk nationalité algérienne, je sais qu'il y a beaucoup de Palestiniens i d-wwin les avions i d-ččuren bac akken ad ččaren d'Algérie, de la Palestine, fkan-ten-id même ar Tizi Wezzu, nesɛa-ten deg Aɛeẓẓug, nesɛa-ten un peu partout. Arraw-nsen akk ass-agi ɣran lluɣa lɛarabiya, ɣran lluɣa lɛerbubiya. Mais ça veut rien dire. Ulac d acu i trebḥem, ulac d acu i txedmem. Donc, ad wen-d-iniɣ, Iqbayliyen yettwatrumpin, yettwakellaxen. Ad waliɣ, syiɣ ad tt-id-ɣenniɣ akken umi zemreɣ. Neɣ déjà nekk mačči d achanteur, mais akka, ad nseyyi. Ay iṭij ḥader ad teɣliḍ, nleḥḥu nadem telliḍ. Nebɣa ad ɣ-d-ilḥeq yiḍ, ur s-nga nruḥ. Ay iṭij ḥader ad teɣliḍ, nleḥḥu nadem telliḍ. Nugad ad aɣ-d-ilḥeq yiḍ, iḍ ur s-nga nruḥ. Nessawel-ak-d ma tesliḍ, necfa nugad ad nismiḍ. Nessawel-ak-d ma tesliḍ, neḥma nugad ad nismiḍ. Nessarem ad yid-neɣ tiliḍ, iḍ ur s-nga nruḥ. Ḥman idammen i tikli, ɣas akken ifadden-nneɣ ɛyan. Ḥman idammen-nneɣ i tikli, ɣas akken ifadden-nneɣ ɛyan. Neḍmeɛ tagmat di lɣaci, ad neqsen seg wul wurfan. Neḍmeɛ tagmat di lɣaci, ad neqsen seg wul wurfan. Ɣas ma la nteddu ḥafi, netbeɛ leḍriq d-ǧǧan, akken ad aɣ-d-lhun wussan, iḍ ur s-nga nruḥ. Ay iṭij ḥader ad teɣliḍ, la nleḥḥu nadem telliḍ, nugad ad aɣ-d-ilḥeq yiḍ, iḍ ur s-nga nruḥ. Nessawel-ak-d ma tesliḍ, neḥma nugad ad nismiḍ, nessarem ad yid-neɣ tiliḍ, iḍ ur s-nga nruḥ. Taqbaylit i yekfan fell-aɣ, ad tettban mazal taya. Taqbaylit i yekfan fell-aɣ, ad tettban mazal taya. Lweqt ittɛeddi iɛreq-aɣ, i d aɣ-d-icqan d asiweḍ. Lweqt ittɛeddi iɛreq-aɣ, i d aɣ-d-icqan d asiweḍ. Leɛqel ma yebɣa yetteffeɣ, leɛqel ma yebda yetteffeɣ, leɛqel ma yebda yeffeɣ-aɣ, ɣas ma yettnuz ad t-id-naɣ, ad t-nernu qbel aɣ-yennaɣ, iḍ n sanya. Iḍ n sanya. Ay iṭij ḥader ad teɣliḍ, la nleḥḥu nadam telliḍ, nugad ad aɣ-d-ilḥeq yiḍ, iḍul s anga ara nruḥ. Nessawel-ak-id ma tesliḍ, neḥma nugad ad nismiḍ, nessaram ad yid-neɣ telliḍ, nessaram yid-neɣ telliḍ, iḍul s anga ara nruḥ. Ḥman idammen i tikli, ɣas akka ifadden-nneɣ ɛyan, neḍmeɛ tagmat di lɣaci, ad neqsen seg wur wurfan. Ɣas ma la nteddu ḥafi, ad netbeɛ later i ɣ-d-ǧǧan. Akken ad aɣ-d-lhun wussan, iḍul s anga ara nruḥ. Tiɣilt i yekfan fell-aɣ ad tban mazal tayeḍ. Lweqt ittɛeddi iɛreq-aɣ, i d aɣ-d-icqan d asiweḍ. Annect-agi i yi-iɛeǧben justement, d awal-agi, i taɣect-agi i yi-iɛeǧben mliḥ mliḥ. Tiɣilt i yekfan fell-aɣ ad tban mazal tayeḍ. Lweqt ittɛeddi iɛreq-aɣ, i d aɣ-d-icqan d asiweḍ. Acḥal n tɣaltin i ɣ-d-iqublen nekni s Iqbayliyen, meɛna mi tt-nekfa, chaque sommet, mi newweḍ ɣer usommet-nni, ad naf un autre sommet. Kul tiɣilt i nekfa, ad naf tiɣilt nniḍen tmugger-aɣ-id. Ilaq diɣ ad tt-nali. S wacu ara tt-nali? Le problème. Ur nesɛi kra n l'avion, ur nesɛi kra n yemraren, ur nelli d les alpinistes, ur nesɛi kra les 4x4. Nettali-tt ɣef uḍar. U le problème, c'est qu'on nettemɛawan ara, même pas gar-aneɣ. Win izwaren, wayeḍ i d-ijebbed ar deffir. Tiɣilt i yekfan fell-aɣ ad tban mazal tayeḍ. Lweqt ittɛeddi iɛreq-aɣ, i d aɣ-d-icqan d asiweḍ. Acḥal n lweqt iɛeddan fell-aneɣ ay atmaten? Lqern u 15. Mazal-aɣ toujours les mêmes. Mazal-aɣ ara nettemdeggar gar-aneɣ. Mazal-aɣ ara nettwehhi gar-aneɣ am uccanen. Hit wihin d uccen, hit wihin d uccen, hit wihin d uccen. Alors que nutni ttwalin-aɣ akk nekni d uccanen. Ttwalin-aɣ akk nekni wehhan-aɣ, kasin-aɣ, rran-aɣ rrif. Ay atmaten, leɛqel, leɛqel ma yeffeɣ-aɣ, leɛqel-nneɣ ma yeffeɣ-aɣ, ma yettnuz ad t-id-naɣ, akken i s-yenna Lwennas. Ad t-nernu qbel aɣ-ineɣ. Ad t-nernu qbel aɣ-ineɣ, uqbel meḥsub ad nennaɣ yid-s. Yyaw ad nernut leɛqel-nneɣ uqbel ad nennaɣet yid-s. Cukkteɣ ar ass-a n wussan tettwalim-ten akk. Jamais iban-d ufennan am ifennanen iqbayliyen. Jamais iban-d yiwen iṣelḥen di kullec, mačči di lfen kan. N waɛraben am iqbayliyen. Jamais iban-d wabɛaḍ deg-sen D izem am yizmawen. Am Lwennas, am Ferḥat. Acḥal nesɛa nekkni, acḥal? Kra n win nesɛa, kra n win awen-d-addreɣ ad tafeḍ nutni i t-yenɣan. Nutni d acu sɛan nutni? Ulac. Ulac acu sɛan. Lameɛna ṭṭfen-aɣ-d tasawent. Ṭṭfen-aɣ-d tasawent si kullec. L'Algérie tuɣal palestinienne. Iqbayliyen ur ttsetḥin, ur ttneḥcamen, gar-asen Ipalestiniyen. Ah, un Palestinien à 4000 kilomètres, il a le droit de brandir son drapeau. Aqbayli à 100 kilomètres de Mouradia n'a pas le droit de brandir un drapeau. Kunwi d irgazen, kunwi. Tfu! Ay ar laṣel, ay ar rrasa. Ttneḥcamem ara. Wellah ma ttneḥcamem. Ur ttsetḥim ara. Nniɣ-awen-t-id déjà. Vous n'avez pas honte? Ur tesɛim ara akk ciṭuḥ idammen? Ay ar zerriɛa, a ccmayet, ad tettwalim drapeau n Palestine, alors que drapeau-nwen kunwi, ur tezmirem même pas ad trefdem. Anda? Anda? Di tmurt-nwen. Di tmurt taqbaylit, ur tezmir ad terfed drapeau imaziɣen. Ur tezmir ad terfed drapeau kabyle. Ilha-yawen wannect-agi, a rrxas, a ccmayet, inɛel ddin Ṛebbi-nwen. C'est bon. Coupez, coupez, coupez. Ad t-iḥreq ddin Ṛebbi-nwen. Ay ar zerriɛa. Ad ig Ṛebbi ad teqqimem akka tekruvim. D acu ara xedmeɣ akkin? Ad ig Ṛebbi akka ara tekruvim. Ad ig Ṛebbi ad ttalin iǧadarmiyen yemma-twen zdat-wen. Ad ig Ṛebbi ipulisen-agi umi tettɛebbidem, iɛraben-agi tettɛebbidem akka, inselmen-agi, ccix-agi, lǧameɛ, ad gganen daxel n texxamin n yemma-twen, daxel n texxamin n yessetma-twen. A ccmaytin. Ulin-ken waɛraben, ulin-ken. Xedmen axeṣṣar deg-wen. Ken-ttkellixen. Ttqerriɛem ara, ur tesɛim ara nnif. Ay arraw n leḥram. Ur tesɛim ara nnif. Kkret! Aql-aɣ en guerre. Refdet leslaḥ ula kenwi. Refdet iẓra. Refdet ddin n Ṛebbi-nwen. Défendez-vous. C'est une légitime défense. Refdet leslaḥ, ma tesɛam leslaḥ, refdet-ten. C'est le moment ou jamais. Nutni refden leslaḥ fell-awen. La preuve, ha ssirklin-ken akk s les kalachs. Ur tezmirem même pas ad d-tneṭqem. Nekkni, on n'a pas le droit. On a le droit ula d nekkni. On a le droit de faire akk ayen i ɣ-xeddmen. Nɣan-aɣ, ad nneɣ Ṛebbi deg yemma-tsen, zlan-aɣ, ad nezlu Ṛebbi deg yemma-tsen. I umbeɛd? I nekkni d acu, acuɣer? Amek akka? Amek 300 bonhommes brûlés, ur swin ara, ur sɛin ara azal, yiwen uqjun-nsen yesɛa azal, mieux que nous. Ah ya ddin n Ṛebbi. Yerna llan wid i d-yennan mačči d aqjun. D aqjun! D aqjun i d-iruḥen ar Larebɛa nɣan-t, d aqjun! Ur yeswa ara ar ɣur-i nekkini, ur yeswa ara nekkini ar ɣur-i, ur yeswa ara. Nniɣ-t-id wa s-id-ɛiwdeɣ. Qu'il aille au diable. Ǧahennama tečč ddin n Ṛebbi-nsen. Kay lḥerz Ṛebbi. Iqbayliyen imsakit yerɣan. D widak i yi-tuḍen. Mačči d aɛerbub-nsen ma yerɣa. Yiwen uɛerbub yif akk takabili yerɣan. Ḥerq ddin n Ṛebbi-nwen. A ccmayet. Yiwen uɛerbub. Msi yiwen uǧerbub yif annect-nni n Iqbayliyen i yerɣan, annect-nni n tlawin, annect-nni n teḥdayin, annect-nni n les jeunes, annect-nni n tzemrin, annect-nni n yiɣersiwen, annect-nni n yexxamen, annect-nni n lkuliwat. Xeṭṭun ddin n Ṛebbi-nwen. Ay rsekka. Ḥerq ddin n Ṛebbi-nwen. Ḥna ddin n Ṛebbi n baba-k, s vive les Arabes-inek, ay aṭḥan. Ḥna k yemma-k, ruḥ ar les Arabes-inek. Dagi d tamurt taqbaylit i yellan, ay aɛeṭṭay. Tesseɛyam-aɣ, tesseɛyam-aɣ, tesfeclem-aɣ.